ruina problem gay bam duan tu the. Football ti hei alau khou ruina kumna kahawna kumna thau e, how ni how kahaw mak e. Air ball mak kan tu, heading mak kan tu ni, amuina khang swna ho, kamei perfect sw diang e. Ta ni maganv khou phatna kaniw ruina suanlouna, na duam duamlouna, nrui dui pu khat khat tiilouna, hei che, kabai ni ni, kumna duamlouna, Tamenglong suanlou tei tang a hei tuang liangmei. Remain swna ai football khou focus sw twna he. Tamenglong mei tia, kummei tia khou state player ram ge ta national, ISL, I-League develop tang nuh puni bo twmei. Aniu tuang basic soccer foundation ya bo plup pina ram ge. Discipline khou ni best e. District, state, national kumna plup ta bammei ho how ram ge. Tiki tournament organize sw rei mei khat the. Ground ni gay khang tiki mai e. Kumna academy coach hei ni gayna siam pa khang mai e tini. Kumna karam ni maganv twna khang e na. Ning ni down sum ge mei rana. Kumna la thuan pum alia nunc ta kumna kaina coaching ni sw bam tuang e. Academy khou join sw nimei kummei nai tu tha kaganv admission kummei ganv lan tu ni anytime. La chap ta khang kage nai e. Second, puipu ta chakhwang swna chu khang nai e. La piu khang kage nai obedience ni. Kumna kathumh khou ruina discipline. Kumna padeih khou ruina hard working. Tuang favorite jersey number? 10. 10. Nang khou kaganv luai zai ni khou center zang khou ruina ai kasui lana kasui thua lana, goal kasui gu lana aniu ngammei ta hei ta aniu pampu Akim Niwmei twna aniammei ta Dubai khou coach swna bam e. Hei pu tu ruina zialang ata guang kaputloumei ta ai ending taw e. Hei tuang match ni akhang nungai liangmei khat e. Aphuai kabiuna pana ai lungniu lang gut ani de na, gut dana kumna flick sw damei ai hei tuang tournament ta nungai mahak na feel swlou e. First khou rui ni, kumna football team nang ta kasiam mo ni ngam nuh khang twna khang he, kummei tha thau thau ta lou ni bo 11 member. Goalkeeper Kimpungai. Kimpungai the, defender ruina Huziang ni. Huziang Zengdi, kumna midfield khou bam de, Chunsaba, Lanchunrei, left back. Kumna Namgua, of course, Joy, Thuidamlung, Kangchiluatmei. Kumna striker khou Kiatlung, Machabou, hei pang ta ai team swna lou ni. Oh, aniu taw plup cham ma bumei, aniu ramhmei pang kha. Ai chuna Zengdi kanei Chunsaba le Lanchunrei, kumna sa bam ni. Bui tuang principle ruina nang ta hei khou ta ruina guide swna, kumna godly man sw khang ni kha la bo. Nang tuang ideal type ni, nang tuang future partners khang share.